Sultané sang maraga anak Cilebi. Tiga aja penyalané. Aku teman-teman, bos kasinatria, adi pemarga di sang Dio di kala kami pacang sedut, lagi paidah pasti berkata. Nah, doa. Kalau belum, nah, gitu. Cari kira kaya, izin, nggak sama, kan, cuma. Betul, betul, betul. Tahu, Mas? Oke, tahu. Terus? Cek soléh saja, adi bisa minyak, toblok kén bikul, ya. Tuh, pada itu, nah. Hah? Sikap rasa Wéh, sikap. Nek pitik amat sikap. Kénkén sikap lo sikap. Lah, saya ketawa. Hah? Lah, saya ketawa. Ayo, dong. Yo, betul deh. Sikap. Apa? Hah? Sikap. Dan sikap. Dan sikap. Maksimal. Wah, ya kan bubut itu. Ya kan bubut tadi. Ini bubut. Bubut belum ya ini. Tapi bapangah nasi sing dadak gablok tu. Bubut, bubut. Bubut. Bubut dia. Wéh, bungut. Aman deh, bungut. Kénkén, sopén kema bungut. Sopén bungut. Kami nuju bungut ke lagi. Wéh, imut tadi ya, kénkén lah nih. Ngelah sampingan di sini. Ada. Kénkén. Ini jangan buat di mana, Jun? Ada cuma banget, ada uang. Wah, tuh enak. Wah, lu kan. Wah, banyak dari kena. Sikap jadi jam sandal, sikap. Eh, sandal nih. Aduh, ya. Wis ngelemahnya, nak, saya, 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 ben bungut, kampung ben jadi sikap semua mantan langsung tentang bisi batu. Oh, plus extra jos dan katingnya. Banyak kumat, Joy. Terus. Sané mangkin ngiring baosin. Jagat Bali ngambat jagat. Salut, salut, salut ya bangsawan. Ini mana rapi mau kamu. Sing ya mikir diri sendiri. Gimana sih bertanggung jawab? Etika sesana, itu angon ciri, angon ciri. Patut pisan kayun ini. Kula munah sekarang, ya, ini. Beli pamit. Dudat jani beli bakal mapamit kapining déwa, beli bakal nglarang ané madan Dewasraya. Nganti karahayuan jagat, pamegan di jagat. Oh, bakal ngungsi ané madan Parhyangan Dharma Brata. Adi ring puri nyata. Ngungsi Parhyangan. Ayo, maju, maju, maju. Terus, maju, maju. Sabda mantara pirengin. Dados wénten suara ring amara. Mesrian lho nawang. Beli kéto masih gesek-gesek lho kalau. Ini napa ya, Bang? Nggih, kadi punika, Aris. Ada anu mati. Wénten Cina becik. Dut, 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 dut. Ini begini, banyaknya di Bokaro, beli pantes. Sing pati kang boleh. Aduh, anak murah pancung anak. Né mémé sing jadelen, ya, né jadelen. Sampun uruk pun daging kacangan. Apa tetujon déwa né mémé tubuh nawang? Orang yang uruk, orang uruk, ada yang mulai kandang tunggu. Sing jadelen tunas. Secan Ida Betara pangidang yang makejang di jagat. Nah, kinamayaken ikan nangkama. Ditu ada yang ada tukang ya, bener to nak lantas pang tukang ya bener. Pangnya iya. Itu tadi dari kakak gue. Betul. Nah, ketemu ngarane Wonan. Oh, Ibu sida. Raga, ada madan empal itu, ada madan empelan buka dua. Ana ngantu sacanto panugrahan sira yang yang sinuwun akan pucako. Ada pusaka ané kasungsung ka Siwa Déwa, pusaka saking Pura Pucak Bon. Lah, dinumati kanang ngono. Itu dinantuk pundukané. Modemapang tubuh, ingarane. Oh, modem. Di subahné dadi gua, itu madani gua pecah. Itu paniluri kakang gue maring paniluri. Itu keliang majalan, si ada madan pengel désa. Apa mingkene seribu tami kanangan kala kamu? Eh? Lah, anakmu ning kanang pariayan. Iki arane munuk pangrumat. Nanggun di dalam parhyangan mangaraning pucak rantaya. Tongos genah déwa kacunduk apiné mémé, dini madan kacunduk barang. Nanggun di déwa parhyangan, hidup sang parhyangan, mula pucak rantaya. Yan kita ngasep ibu, saking mungkin sampun. Beda di déwa to tangkil apiné mémé, punten, dini kita sing. Mangkana, panugrahan Ida di panugrahan mémé, apiné déwa, mémé nak ibu si asuh warung ado, apiné déwa. Inggih Ratu Sesuhunan. Inggih, nawukan, jangan tadi. Titiang pitelas mangiring. Titiang gumanti sairing ring dah palungguh. Yadnya titiang mangaryana palinggih sané anu. Sangkaning pasuécan Ida Betari, niki titiang jagi pacang nanggunang parhyangan sané agung. Anggén acara. Udaran kaca arania. Saya pura aran. Kaca aran kaca. Pacang kasiwi antuk panjaké kawakan. Jagi kasungsung, kasiwi, kasungkemin olih panjaké makasami, pamekasné, ada wénten beli inggih, beli jangan sabar. Anu, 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 anu. Nah, Ledang, ledang, suksma. Jalan mawali ka puri. Aduh, gelis, mati. Rawuh maring bumi puspa. Parakane mangke menjadi matur. Ida Ratu Puspa. Om Swastiastu. Penonton dibagi dua. Bagi dua, eh? Diam di tempat separuh, pulang ke rumah separuh. Suksma malu kén penonton sayur-sayur tetap ini. Sing kula mendukung seni budaya. Iya. Sing kayun ida dané ini riki malinggih. Nggih. Kapan banyak nongos dini? Tunas icang ida dané ini ada dini pang selamat rahayu. Jak makejang. Pang sugih, sugih. Ané ada niki pang sugih, ada pang sugih. Yang tunas icang pang jelék. Jak tunas icang ida dané ada dini pang sugih, sugih. Pang sugih, pang sehat. Ngidang makarya gedé-gedé. Oh, ngidang makarya. Pang sai ngupah topéng. Ah. Sing artiné konyak ya sugih naé. Aduh. Kayun agung. Ayo, jalan. Yéh ké pertama harus ada di Puri Putra. Iya, iya. Yén sing ada yéh melarat masyarakat. Pasti melarat. Pasti. Disubané yéh ada, oh, ada madan krama subak. Subak. Oh, subak. Apa artiné krama subak? Artiné? Krama subak. Krama subak. Kawit rarem masikian. Hah? Su ing araning luih, bak ing araning pedung toya. Oké. Kawit rarem masisian, pang nyak uwung, pah-pahan yéh. Yéh. To madan krama subak. To madan krama subak. Suud krama subak. Oké. Ada gaéna krama banjar. Krama banjar. Krama banjar. Kawit rarem masisian, ngaé umah majajar. To krama banjar. Banyajar. Banyajar. Ngaé umah ban majajar. Oh, majajar. Yén nak di Bali nganu Tengku Sala Asta Bumi. Oh. Sing ada umah nak di Bali mah pas pamusuhan. Oh, tentu sih, kan. Maulu kaja kén maulu kangin. Nah. Yén cara pindang tulis di duur ini rapi ini pemimpin. Oh. Duurné kaja, duurné kangin, batisné kauh, batisné kelod. Sing cara gumi nana aja pos lengkang. Awinan raga bersyukur hidup di Bali, kearifan lokal di Bali. Asta kusala kusali asta. Sing ada nak mapesan pamapas di Bali. Sing ada. Pasti masangsih. Ah. Yén ukur tanah, ukur ning lagu mahé, pitung tapak nang musampel, sia tapak nang musampel gitu tadi. Berarti mapapasan di muka umahné misi kuri. Si kuri. Tolangkul. Betul. Ijo tongos kuri ya? Kuri. Iya, ijo tongos kuri ya? Kuri kan juri. Ada dia apa kuri? Adi ada kuri. Arti kuri itu apa? Sing duri. Duri. Adi dia apa nak ngajak kuri? Ané udah sing ngerti, Bu. Yén kok kuri, ada sing duri di tepuk nak ngajak kuri. Tuh, ya juga ada, eh. Yang dia apa ngajak kuri? Ya ruwet ya, adi ruwet. Ya ruwet tadi kerjaannya. Cang matakon, cang mang di duri, cang apa? Di apa ngajak kuri? Kuri artinya juri. Ikan tuh. Iya. Nah, kéné caranya nih. Oké. Jauh dari kuri. Ya. Nah, itu. Kuri. Menjauh dari kuri, dari kuri, dari betana. Nah. Oh. Oh. Ini posisi kuri ini kan. Aduh, kan bangkiang. Bangkiang, aduh, ketemu sendiri. Iki sampun Doro Kalo, jak Doro Kalu. Bén banyak. Bodokor ada dibuka pintu madan Doro Kalo. Tuh, jak Doro Kalo. Bahasa Inggris pintu apa? Door. Door. Tuh, door. Baik. Doro Kalo. Doro Kalo. The door. Door. The window. The window. Beda kan pesu sini. Punya dari kuri. Ah. Cang nang lah rumah nih. Ah. Majalan cang pesu. Oh. Ngoyong cang ini. Ngoyong. Ijo kurin cang, eh. Kurin ya. Kurin cang, kurin kan. Ah. Jadi mulih cang. Oké. Cang mulih di center, mulih cang jadi. Ah. Majalan cang. Jalan. Ijo kurin cang, eh. Kurin ya. Kuri. Tetap kuri itu durin yang lah rumah, ya. Ada dak pesu kéné majalan. Ada nak sekolah nak setan kan mulih kéné makiring. Itu mau budoh ada, mau budoh. Ada kuri itu artinya selalu tidurin ning lah rumah. Tuh, mawin ada konsep krama banjar. Krama. Kawit rarama sikian ngaé umah ban majajar. Majajar. Suud krama banjar, ada krama désa. Krama désa. Kawit rarama sikian, dé ngarané déwék, sa ngarané tunggal, marasa kén déwék tunggal. Oké. Satu désa tuh. Désa. Jadi yén umah, punduh Betara Umah. Umah. Satu banjar. Satu banjar. Banjar punduh kang Betara Banjar. Satu désa. Désa punduh Betara Désa. Satu kecamatan. Camat punduh Betara Camat. Kampung. Sing. Apa? Camat Rapet. Oh. Camat, camat, camat kabupaten. Kabupaten ya. Eh, camat, udah camat kabupaten. Cang pelih apa ci pelih? Ya, pelih. Yén ko camat, punduh Betara Kecamatan. Kabupaten. Ada apa orang saja? Jadi yén kabupaten, punduh Betara Kabupaten. Ah. Satu Nusantara. Woi. Satu bisa. Satu. Oh. Itu mawin ada krama désa. Ada terus krama pemaksan. Awit ada masikian marasa masesembahan tunggal. Oké. Itu paling lokal di Bali. Itu aman tuh, di Bali. Kawin bangga di Bali. Bangga di Bali. Oh. Yén nak luh tuh pada simu yéh. Yéh. Nak muani pada simu lapi. Oh. Nak luh yéh. Yéh. Nak muani api. Api. Nah, ninggal. Yéh. Nak luh yéh. Yéh. Nak muani api. Api. Nah, ninggal. Nah. Dia bisa gitu. Tuh kan ya. Yéh. Adi bisa nak luh tuh yéh. Luh tuh simbol air, nak muani tuh simbol api. Ah. Apa bukti nih? Api itu pasti di luh menék. Mesti menék. Asal tuh menék, api pasti api hidup. Oh. Barang wak yang hidup, mungkin lah tuh. Oh, lah gua aneh. Eh, tuun barang-barang pangko ada. Oh. Betén, eh? Oh. Duur né misi yéh. Duur misi yéh. Né mani kéné lu. Nah. Yén pumpunan jadi yéh wadah emblong. Oh, panas. Kan munyi yéh. Panas. Ah. Rodok. Itu benar lu. Ah. Asal ia pumpun ia ngerodok. Apa ya nih? Kadang-kadang nak lu tekan ngerodok, kalau di tengah ngungkap ini ya, gitu. Oke. Jadi kadang-kadang nak mani, wah, cok, merekak gini, gini, gini. Oh. Maka dari itu, oke, sayangilah istri Anda. Oh, Pak. Sayangilah perempuan. Tiga je nak lu leceh lu beri kau segala. Pasti punya. Contoh. Dia lengkung. Dia lengkung. Iya, punya anak lu. Oh, ide, ide, ide ini kan. Itu. Nah, pada Oh, dari situ. Masih liu berpikir. Tiga je nak lu leceh lu pasti jalan kalau nih. Nah. Maka itu hormatilah wanita. Patut dihormati. Yén kurenan ci medé, yén kurenan ci gendang, rumah itu serasa bagai neraka. Benar saja dia. Mawin sayang kurenan. Oh, sayang. Yén kurenan seban atau pedih atau meling, tanya suping. Suping. Hilang bau kedap nih. Itu. Ah. Jellyfish. Stres nih hilang. Pakai stres aja deh. Nih, nak bos stres nih ada deh. Nah, itu kamu sih itu. Ah. Nah, lo tuh pasti ngerodok. Oh, iya, aku pun pasti ngerodok. Pasti ngerodok. Iya, kumpul manapi pasti pertama, pertama. Ah. Simul apa tuh? Lu madan simul rangno. No, ini kan rangno. Pasti rangno. Banyak lagi rangno, Pak. Munyi yéh to tempo ke rangno. Sing ada rangno. Udah. Pasti ngedentang. Rangno juga wani Bali, yo. Yéh to, tan yéh to simul apa? Simul Wisnu. Wisnu. Wisnu itu artinya senyum. Senyum. Yén di rangno misi caling. Caling. Caling itu simbol keras, simbol api, Ah. simbol Brahma. Brahma. Yén, yén, kumpul menapi ngedentang. Itu memunyi rangno. Nah, lo tuh. Lo tuh. Apa rangno, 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 simbol rangno? Apa rangno? Rangno apa sini? Rangno. Balu. Balu. Janda. Janda. Kalau di griya, di puri, Iya. sira merem di gedong balé Ratu Gusaji. Sira merem di gedong Pedaja Ratu Nagung, to Ratu Niang Rangno. Dia balu. Artiné Ratu Niang di suba balu, di suba janda. Oke, so maksudnya ada rangno lu. Rangno to artiné janda. Janda, janda. Ané ngregeh, ané ngundang-undang di calon arangé. Rangno lu. Iya. Tepakin. Tepakin. Moi, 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 liu. Hah? Rangno undang-undang. Hah? Rangno undang-undang. Kok mana rangno undang-undang? Oke, oke, nah. Rangno ngaranin balu. Balu. Balu ngaranin janda. Janda. Suba nak janda dadi undang. Hai. Ya, asal itu. Nah, mesti kena urusan. Bener janda dikit. Ah, ada apa? Oh, ya, oh, ya. Yang undang, kok. Wah. Lu tidak ya? Adeng-adeng, kan? Artiné suba rangno, suba janda bebas undang. Bebas undang. Soalnya nih undang, nonton pada ngelisik. Lisik, ya? Nyampe di tengah tempat nih, oh, ya, baru janda, oh, si undang-undang, yang mandi lap ya. Oh. Ada ngelisik, ngelisik. Ada ngintip. Oh. Ada tempat rangnonya. Ya, ya. Maling maguna. Ya dari maling, ya maguna. Ya nebak, ya pang saru. Itu kan maling mau. Nah. Banyak kan, misalnya. Yang itu, ada. Pas, tuh. Ada, ya, enggak gitu, ada tiga. Lain kita, sih. Gitu jadi Bali. Ye. Pemerintah mengupayakan pang yéh tetap aja lestari. Nah. Kira ya sing ada yéh, misal, kono ya, Ya. Kan saja tuh. Ya, nyaan pada mati ya, sing ada yéh, sing ada makan, makan, makan. Sing menyesal. Oh, sing menyesal. Sing ada yéh, sing menyesal. Ada papat, kadang-kadang menyesal. Papat, apa itu? Penyesalan ada empat. Ada papat. Penyesalan satu hari. Satu hari. Penyesalan satu bulan. Satu bulan. Penyesalan satu tahun. Tahun. Penyesalan seumur hidup. Penyesalan satu hari, ya? Penyesalan satu hari, ya? Oh. Ketinggalan pesawat. Penyesalan satu minggu. Penyesalan satu minggu. Oh. Penyesalan satu bulan. Satu bulan. Salah potong rambut. Beli pun bersyukur, ben bulan, baru nyambung, ben penyesalan bulan tuh. Ah, setahun, eh? Penyesalan satu tahun, tidak naik kelas. Nah. Ben bulan, baru kita hitung, kan. Ah. Penyesalan seumur hidup. Nah, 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 nah. Beli kali kurangan. Hah? Tadi gitu. Kok ben, kok ben beli kali kurangan seumur hidup, kan menyesal. Ada. Ada solusinya. Iya, iya, iya. Sirih. Baik. Apa? Kawin sirih. Ya, kawin sirih, Mak, eh. Ngalih, ngalih madu, kita deh, deh. Sing dadi. Sing dadi, lah, kok di Bali sing dadi. Cara satu malam. Itu, ya, pemerintah, kata pihak di Bali. Panjang kejang rahayu, rahayu. Dini yang kecunduk ini, ini ngajak dewa, ngai jadi dewa pelinggih. Ané madan cakra kaja, penutup, panikrama subah. Subah, ya. To yén ada pusaka pican to Betara di pucak bon, luak nyén munduké, pang dadi goa. Goa né kema bakal laku yéh mempas. Panilir di tangan jagat bumi. Sejahtera di jagat bumi. Ipang ada di muka dia benar. Semat ngadani pelan duka. Duka. Yang tadi duka duka mereka tadi. Ya, kita jangan kemo malu nah. Nah. Nah, begitu tadi kita tadi. Ada timpal di dunia ini. Sing ada di timpal. Ya. Tuan yang. Nah. Begitu. Nak mau balik kok kenyal. Nah. Nak mau balik kenyal. Sangkan. No, itu tadi itu. Oh. Yang kok balik ini. Oh. Atin sebuah ada, ada biarnya. Padu reksa, nah. Saya peneko penilat, terus turunnya yang air. Itu tresnan, tresnan, tresnan. Nah, ini begitu, lantas tadi. Rara sikang odiano. Yén suba yéh mengalir, apa wén di apa taman? Ini sejero di taman. Taman. Sesajan kuno itu. Warna-warni. Jepur. Ada apa, ada apa, ada apa, pakai dulu, jangan kenyang. Nah. Yén ada di gopo sebenarnya, sing meyakinkan. Sing meyakinkan, dong. Yén ada sing nawang gitu, gitu. Ada untuk ini, ya, sebuah nama. Punya pada merasa apa? Nah, jadi lantas. Salah satu anak besar, gitu, wikan Ida Sang Guru Wisésa, pemimpin ngatur, bangsa Ida Iraga Rahayu, dengan menjaga air, kerawasan, tuh. Kami jaga satu tuni, melah nganggo yéh. Rahayu, raga nganggo, ada perbatasan, ya. Rahayu. Bekas jadi sing, pemimpin, ya, iraga, sareng sami ratu, gitu, nane, ya. Bang sayang-sayang lestari, kan, udah dengar. Bang, ada waris, itu seperti sentana, wit bidang. Nah, ini masalah keluarga, itu ulah ada nganggo yéh. Oh, lantas tidak ngomah jadi yéh. Itu ulah ada nganggo yéh. Di Dura Negara, yu, nak kuang yéh. Aja. Nah, kita jadi. Jadi semua rumah yéh, kita kan kumpul. Nah. Jadi kumpul karo, jadi kumpul karo apa kampus, ya. Nah, pamit lagu. Mogi-mogi sida rahayu sareng sami. Badung Mangupura. Kirang langkung titiang nutur.